lam than thea prang prang kar benglon chines ahin alang lipan aprang si churo pajirik lo lapende pinini tumadak Republic Day pu isi det piang kangalong pini lama bang intro ther lo to tamini tum dak tong sikot pen chingrum si nitum dak aprang si kar benglong lapende dak dok muka lebari nion ahin pen patir pi ponsi and aprang si nilitum eprang ke bangji mate kedam tang an tame pinaan rada phan nilitum than paklar pon lapente pithekason an nilitum pi pajur pon lo lapende non eprang ke bangji nilitum Central Committee Advisor Rong Pisar lapente Central Committee ex President Rong Pisar lapente dak nilitum dok muka Labor Union President pen danglok Secretary Organized Secretary lapente members kadu be nitum dak cingki cithan pen non eprang ko son si ki klem pon pada ki dam pon ki pacit ton thegima hala so puthak pini niltum so dak pen dak cingwai pon lasi laso ki cingwai long bang niltum dak mesen ang thek paklang ponji mate mesen rada phan ki ja ponji hala so ang thek Central Committee pen isi mesen abirra nang pisi pini tum prap jin pen tong sekot pen laso meeting pada pono lasi laso ke pada ponji long nilitum ladak an kecik pondo dake skyscraper Republic House pulaso alam thelo lapen sekena bangke palm oil ilitum karbing lo dang nilitum pidaan laso palm oil pota dak dok muka lebar union pen batir pi ponsi ake kom nai ta 8000 9000 lason members aphan non nang kiliji eprang hala so aklim kiron pon po nitun sik chidang lo lapen ingdeng thoma bang nitum wang thulo je la non jitun niki laso pilo sky crab house laso ahem kikim kirang ye phan isia committee ni tum dak seng pon po lapmende non nang kileji Februari 5 tarik arni sinitum labangso committee seng pon po lapende ladak si chithan chimum po lasinilitum laso akemang along bangke nitum pabeng hoji lason kali pini rat aphan si kang thur ponji pini rat ke chidini adim si pachini damji pini rat ke papleng ne adim militum papleng ponji lasinili ke thanang ke pading elo ta nilitum long ke than don ji dolang ni lila an than ben si lam theng ton kok lo pading te kardom nilmen bidasing rongpi nili karbyang long lebar union along kecheng sisia founder atumlo nili det kali kethe keding rat det atum ansi nili phan jakong horang nang pidun bidi nang pidun si nili tum ningkanar kep kepleng an lo peneng ke 8 foundation de talon etapi dak dok moka aro mandang te dok moka constituency dak nilitum keseng tang presiden sar pencenglok general secretary pencenglok dak committee ni marli women leadership pencenglok nilitum patir pi ponsi dok moka long son pho akam ke klem aphan nilitum pini Republic Day pen chisik pon iklo ingdeng isiakam lake budget nilitum selam ikpo laswa budget ke PC ke claim jima pelutang te lake Republic House mantang te ilitum dakar biatum hemprek nangi pu prek je ka hem kikim ponji si skyscraper a hem kikim ponji pastala hem kimji lasi non foundation aphan nilitum 5 crore a budget foundation cheng pon ikpo lasi lahai phansi nilitum kamatha pon ik lapendet hini abang ke sar ke than tang at alam mateng pen nilitum klempon ikpo pima pulotang te nilitum kachingwai tang dak anso se ni hop mission along karbyang long lebar union pensi dak kam klem thupo ni hop mission all around the world pir thea dang atum hanta chepa chepar jusi laso hem along poisa pen kenam bek amen mekpolion tudo Mekpolion Memorial Pen Chenglok Vulnam Paite Memorial Pen Chenglok nilitum dak executive meeting do pen puthot nilitum si residential certificate phuluni ARO office pen nilitum tangka piatlo ulai po do thu po nilitum si Republic
India government along cetudun bompo. Lapendet ke thom ili tum ke war environment data talondun ver Karbiang long lebar union pen ke peneng le thota talondun po palm oil katiki. Pima pelutang te labangso palm oil katiki alit hepik lapente international along a chapter do. La so chapter ke la ke environment, war, environment and climate change along. Ili tum dak o mormon ke messenger pan kam klempon unji labangso fund keres ji ke international monetary fund along tado lapente war bank along pen sitame ilitum lahai fundet akam do lahai sitame ilitum chingwai pon ikpo lapendet nilitum ansuse dak labor administration apan ke klempon ji pura lahenlo international labor organization aplek do labangso aplek ateng pen ha Geneva Switzerland ta memorandum pidam iket lo laso memorandum ateng pen puthot Switzerland asor cewang thuji lapente Delhi Habitat Center pen ta nili chingki bom apente nilitum laso ke chingki ke cethan ateng pen dak institute nang ing puji laso institute kang puke la ikhan lo ilitum kosonsi technician engineering mechanical technologies sophisticated machine pen kam klem jima lahai si ilitum cethan pon iklo lasi 12 hours lake unskilled labor lake 1 crore 80 lakhs atangka kamayun lapente 12 hours skill labor mandang kete thek paka tum kam klem lo pulutang te 18 crore atangka ilitum kam ke klem cepeduk pen ale cepeduun yo lahaya kam kacia pon jia pansidak institute nang ing pupo laso institute men ke lake international pen national cerapet akam lake technological and sophisticated machinery institute constructive basis apansi mathadam iklo lahai institute dak ing pupon ikpo lason si nilitum chingwai pon lapente akam dak kedeng ponji apansi dak construction committee nilitum chengpon iklo lasi dak New Hope Mission komponar lo puthot nilimen dak longlea pota along ke dotang lapente khayona kipitang lake government of India pan produce po dak kam klempo nilitum pusi pachini pon iklo lapente ke ongdung labor union kelang akorte ingjiratum ilitum perangke pan choro reun alang litum perangke saratum dak report nang ke endun ke nilitum alang litum han kurwang thu payir duniklo ansuse rata pan kang thur pona kamalong nang ke pache thang pipon pen nilitum ningklar sapen kam ke klem ji pura approach ini English alam pen affordable approach pen endeavor approach la klempon ikpo sideng pon ikpo pusi nilitum ceparai pon lo lahai henlo nilitum decided making and policy processing ke kardom Autonomous Council Chief Executive Member Dr. Tuliram Long alang dihin pen Karbiang Long Labor Union aru kan ini camat hakon PPC inisiatif maindon lo nang itu kemang kon ateng ben alang limong cidon kon anu kosom somsen alang itu alang limong yang cerap nang situ dunia kan lang nang situ alang li kai keta Karbiang Long Labor Union aphan ke aprang keng kam ke paceyor thek abidi thek pik alang li methang mata labor union along nang klem dun pokok bidasing rong pi pusi nilipan nang pu iglo lapendet ke alang li grant in it scheme nang paklang pon igbom lapente non het jong nili memorandum pidamlo pinpura lo governor of Assam sar Laksman Prasad Acharyi alang li nang cedon dun si ridak tanang cipidun alang li permission pen si governor along ta kacetong dam ya pan li bor ilo governor along kedam ji anta a permission non police verification and at law lake sar tuliram rong hang nang kecedon dun ang tek pen lo lapendet Chief Minister apan kupene apan dolang pelutang te non kewang ji la Chief Minister phanta ridak ke endam do alang linang cedon dun Karbiang Long Labor Union tuma memorandum manang te pinpura lo kipi pura Dr. Himento Biswa Sarma phanta pinpura lo pidam ikat lo DC office along di provinsi pilo lasi kado kawe sar tuliram rong hang nang kirap dun bomsi non amat labor union board chairman Karbiang Long Autonomous Council penta nilitum celong iklo
anparta Guwahati Chief Minister Block lapente Governor Block along kedam ya phanta hadak Prap Jin pen ili tumhan Lower Dealing Assistant pen Joint Secretary long kami klaim du na bang Sar Suryo Timung mandang te Suryo Dera alangli Sitame ili tum Dr. Tuliram Ronghang pen Chief Minister la lebar polisi hadak dosi ili tum lebar bill ke papas pon jia phansi nili tum lahai ang deng sai klempon iklo kang te kidut selam na yutum ikla non itu non Karbeng long lebar union keseng taningkan pan lengtang lola pen te non kidut ta nan itu da angtang men ke bang dorok Hojai long ka pen chenglok kape long pen ke bang non mat ke nan itu pen permission long lip pin ben sinalang litum kam stami sai mustami nang klem bom lo pen ajar son stami lang si cipari teng bom lo building contraction pen cenglok ason do anta alang litum pen si mane klem tam bom lo nan litum pan permission en pin ben jong lan bulote nang ini inisiatif en pon dia son dui manan tum lebar union Karbeng long lake mepik akar ju alam lo lasi lamboy along kache thak dun ke ningkanar kep lo nilitum migration lebar pudo lake migration ke emethanga district pen akapreka district ke wang do kamnang ke klem Nogong district Hojai district Golaghat district pen tawang pik lapen det ola sama district ada kamnang ke klem abang dupik lapen te inter state do lasi northeast I state do anta kamnang ke chongdat wang lapen te all India munita nang kamnang ke chongdat japan wang lasi nili tumalong kar nang ke endundo hala tum kar nang ke endun tang nili tum penang ke chingwai dun tang pelutang te nili tum permit ki pido choklem noi chongdat noi pusi Karbiang long lebar union na long membership ta thapo la pente identity card pipo anke nili tum order nili tum ateng pen alang litum kam klem long po lake migratory lebar aphan lo la pente immigrant madang te dak methang thulua methang ke dowek kacarja vek atuma phansitame nilitum aitkar pipon bom kam kachongdat kachotolo awar sai kachethan ponjia phan pura nilitum than pon bom lapen nilitum Karbiang long lebar union aron pen kaprek an ke klem ke lahai ke methang salayong atum kacheya private lapen methang alang tum ke klem aning ke hang pensi ke klem apot halat tum phanta mudi sorkar along pulo lake unorganized sector of labor pu madang te worker pu halake organized pon pe than pari pon long le an ke lake methang upor methang alama kamben alang litum chingwai po choklem po halap tum hanta objection piun pima pulutang te bang malik methang si gachehang malik methang pen sidak kam ke klem rap pulutang te hal hai tum ke unorganized saisel private ke klem saisel hala tum hanta objectionable piun la iken lo nilitum Karbiang long lebar union pen kelang dun an ke dak Karbiang long lebar problem lake 1946 along do lebar conflict act lebar nange choklem pama dak nang chip hong kang do dak mek lang no lang no ke klem kang do lapente ason chobai chokai tangka poisa pon akam nang chong thui det akam pa heng no dak ne thek pule rai him pen ke klem phalang no kang dak jolason do pik lake lebar problem ke 1976 pen heng no pik khang yang lo lasi lebar problem along nilitum ke solja phan pelutang te Assam lebar lo la pente India lebar lo ta non si ke pakeng pon bom lo pima 1926 lake lebar union ilitum aphan ke lake unfair lebar practice sai selang ke chokche bansot nangen et lebar sai selang kache bhong kacharbu malik pen kache tonte akam sai selang halahai a problem kepa vedet jia phansi non ilitum international labor organization la international labor codification in our India government aphanang ki pido international pen hala swateng pen labor code of conduct do hala swateng pelutang te ilitum la Karbiang long autonomous council along customary law do la customary law ateng pen labor court of justice nili governor aphan toksi lahai ta bisar kindar pon po
bar association na tum nang cheto dun bom lo, judge sa tum nang cheto dun bom lo, magistrate na tum nang lang dun po, an ke ili tum insai ing thi pon un lo, lahai ikhen lo akime nayakam ili tum ke claim ji polo tangte la ke labor justified po, la pente labor equality, la pente labor dak anti service avelo corruption avelo pusin ili tum matha dam undet lo. Check pen ang kanong ikha, nang litum labor lo immigration mane migration la influx pen kebang pendak lokal kido tunda kas doma tide rok sialam lo dak lo songbong penang litum kopini documents kami kopini lahai kilang kondoi ma rok ST la pendak lokal kido tum non travel tum pen check lo lahai tung bong nang litum kopini kithak kondoi ma Lang pon lap isu lo oh kalang iklo mepi ka question lo nilitum documentary proof si ke hang kodak alebar ma dakar bianglong nang chongdat pulutang te pangthek po lake migratory pulutang te mat nat ataha warpen sigewang ma kodak pensi influx nang kibat uma pulutang te with documentary proof dolo pulutang te lake Aadhaar card pan card voter ID lapente personal account lahai si hang po lapente NRC ta lang po lahai lang lo pulutang te nilitum dak Karbianglong lebar union na long sitame documentary proof long lo pelotang te membership pipon po lapente arpu ke claim arpu ke tek anak kamtel lebar kategori long tapon lo lake kupia lebar ma missionary ma mandang te carpentry ma plumber ma mandai electrician ma kadoka ve I skill ke tek aputak arjupa kapaka lapente nilitum asat lang paka si nilitum kam paklem long lason si nilitum lang dunik bom lo hala jitu ni ke machinery amuk aku thak lo hai alebar tumanang tum training mate sike lahai ta memor tikan to doi ma la ke neli tum check du nik bom lo la ke testar mesin do la tum kami klem pacok cedet pelutang te la constructive testing mesin pu la so mesin CTM do la CTM a mesin pen check dun po la pente ke klem chok cedet pelutang te chok celang pu nili tum pu po la pente ke Charlie ko anma ke tek la sonsi lang dun po la pente manual labor pudo a hator kampu aria keng pen otpre akam anta nilitum check dun la pia equipment ku pia a jontrona pen si kam ke klem lai nilitum check dun et la pendet operating labor pudo mane JCB cewan lok po mane drilling machine cewan lok po dhalai machine cewan lok po lifting machine cewan lok po la pente ayat la tiles cutting plumbing lapente sophisticated machine electronical engineering lahai a machine technical engineering machine lahai cewan po hal hai tani litum lang dunet anke kami klaim ke pa machine ji aphan pura alang litum license doma lapente certificate doma vema lapente koso training institute pentong nang pasma ke Charlie ma jo lapuson lang dunet nilitum lahai kelang dun tek serja phansi nilitum Karbianglong lebar union pu ansu se than chepare pon iklo nali tum pangkang pon pu pini pen ke nilitum ningkan nar keplo Karbianglong lebar union nilitum movement ke claim lasi nilituma movement ke claim along pirthia dang ke le thai lo nilituma memorandum chuneng head Switzerland pen wangta memorandum pidun lo Switzerland director general sar Gulbor F Hungbo long ta le etlo anpar ke president of India phanta memorandum mandang te pinpura lu piat lo lapente chief minister aphan ta pinpura lu pivik lo lapendet Prime Minister of India Honorable Sir Narendra Modi phanta batai pli pinpura lu piat lo nilitum ningkanar kep angbong lasi ilitum labor law of India ke choklim lo anpar ke international labor law pensi kam ke claim kacia kacethana pansi nilitum patir pipon lo lasi public along administration japan republic akam ke claim pon thulo lasi ansu se republic along institute lapente university la lebar university school lahai kewan jia phanta nilitum kachisik iklo keng kam chiyor pon iklo nilitum progress bom iklo mate itum central committee lebar union founder ong pisango la pen central committee ex Amerika pisango la pen dak itum dokmoka lebar union ong president kosango secretary pisango la pen apartame secretary ong farsango la pen injir dar lebar union ong adu kisbiar
lapen puingir central committee lo kado kabe lapen itu nona ya to alun media korte ling sa ni apang si bangke kado kabe putar tapi nak kusu bertahan lo rasi di tumpini ke cingwai bangke labang so long le building kimnang po ni office son pen montes kapek country pen itu mak kerap hang noi po yung bisa labang han pakiri milo sila bang dono stami labang so ni hop mission tak pastala building iklim ya abang bangke si ahim komiti sia komiti kenang so sila so komiti awi pute itu nge kumat pan uri dampo tak bangke apang si bangke komiti bang senang popo ta so ke pelang dunia pan mate gado mistik pen cenglok kapte labang so komiti hemen puturing mati sem cuboci buati hem turing saya tame piti da bangke aholo hele bar union pamil tame celang penang nak krem nang ape dake tumke office tame pipon bu posisi mai bungo itum la founder sar bandame la bak mi parlam same pini aku muti bang seng de nang da bangke president secretary uke secretary advisor so mesti assistant nang seng na la bang sini ba pudami kali pote itum meeting ke hang ya holo rat phan ke pha ba abang so me bilek do ape nang so itum hai kado ko be la phan ke wani produksi ke mai so bilek do mati sudah so bangke kompetisi yang napo la per maka holo ni tum non hejong ane kali si bilang ni tum no pamul pe tami security bilang lo ni tum mungeta me tinggi dong lo itum la west kal biang long calling society pamil lo presiden harsing tipe tame la sinor mangke documents bangke ni tum ku an ma komputer lo ke padut adis an mangke pini ani ngang sama mo bathai to lo pe na bon documents sadu list bangke kado be komputer lo et pola so list bang olai si Oda John Director mo iliga charo pisar long pinabdik preda po pen pinab dini tumhan ejective nang han sidak pamul pen itu mang thomong itu na betong to 20 tani laba bangke la solo bote pamul bangke non February last ete March Farwiksi aklim nong lopo itu ndak bangke Muhammad cluster to gali Muhammad cluster bangke penan ako mosti phani padu lang fer pen jenglok itu koloni langhin korkati nomati asal si Vietnam dak sosteng ni handa do na sorry tu magi si dak bangke pulo ni tu ma bidisar ala susikan tu timu tame dak itum dok muka Muhammad klasar phanke nang tumke Lionel si na pinang pu bos pulo si dak itum Vietnam bangke dak abang pu bang ti parum lo itum bang parup ki so senon dak lo so itum bini masido lasi mi piglam lo labang so rada phan kang tur penong bangke itum ening hang do lasi pi tame itum kado ke klam ki klem ji puabang pitum si tong sikot be tong lo itum pen an lo dok mukalam ta ini program nomor 3 ini bangke 27 labang so Republic Day labang so ani lo la sing kape la tame itum labang so nek kang turdo political party non political party udah bang so itlap di palona long si dun jamasi ini menang itong dun komusom lo sabi itum labang so pi na itong an bangke itum ye claim nang up to babang pusidelo jadi itu nondak mono mat bangke da pambil lebar ino da kiklem bang saja lo la sini bangke kiklem pon ya kam bangke mesen ben monang la pen pipacu nengi kali boleh tum rada long tum kaya thak po itum paper media alo kaya thang po akam kem ledet pote mo phi tum rada long da bangke tum kira ke mengi Asli tum lebar ini tami mahaguni ke tami itu masam so katiku do kolo sabi nom pambil bangke la bangke sukses 100% sukses elu boleh pudam na jalo itu lebar itu ono itu sukses sabi itu asam so balik hapor ke siksak do komat aroman elok idai panda siksak do komat ilong itu sabi la tami nali founder amat tami cinilo itu mahaguni bewa tiam tuji along tami itu gelang tang dulu lapian pambil bang pas sukses depo lapian pi dap ni hob di sono long lelong la hem chardon ingdeng po kikim di atala po kim yang mengenai tujuan dono lah sih aku mesti balik nonton seng nak akhirnya bangke aku mesti seng dan lu putih akhirnya nali kodak mak nang kerja pun di labang sofan tu ani bangke nali lah founder lo aku lah dah aku mesti lo bangke nali siapa presiden tu napo along ni putan nali lo apa yang aku mesti sebelum bangke aku mesti awi putih ke klaim ni pan meni ditumba nang ke memen ke lang berhedi anak kita munyi pakai aksik satu jam mati. Kumoti long mangke dak doa na bang tua bang mangke pini presiden secretary, komando office secretary, komando ka rason TRL tapi cebak na masih di ke hin mangke hiek tu sila alam ti
nilam pheri bichalo kadong si ex president rong pisang la pen ni tum along alang li bayar loi tum dak ni tum alang li sampai komiti long dadolo la pen dak alang li phangke labang su butai lewar puthak eklem ke dam along stame alang li long pen pudi sore li tum long polo alang li rong pisang la pen ni tum dak domoga lewar union ahin a komiti alang li president ko saho la pen ni tum long advisor be saho la pen office secretary alang li rong par saho la pen li tum along pini la bangso alewar long komiti cepat dura rat lewar rat itu mangjir tum sitame sita on lo nasi ahok lo pini la bangso long nili sitame penan ili tum la bangso komiti pathir thip nang pu bangka chingmai tar ding lo sitame pini ili tum jakong teklem ke dam ye phan ajakong kabe sitame ili tum theklong lo nasi pini pen bangke ili tum ye along adim lo ili tum office lo pusi ili tum chematha lo ko sili tum ladak kom se kom ili tum ki pangthir panceng lok ili tum continue laksa office long baklar bor nai panet also se bajichar bang nai labang so phang ili tum ki klempon bagan tus kam meja kong doro la sinilihin ban sitame tenaan alebar akam klem i phangke nili sitame nili phan adi ding de lang nili phan alang li tum komiti ang bang tame pini pen secretary punang li deng nang po pusin nili sitame pini alda bumlo lasi presiden pen cenglok nili tum komiti elong sitame anutin sitame ni tum budi sore bangke presiden hoitu presiden si butaya komiti long sitame alang li siklem lam nai bas secretary siklem lam nai pula bangso bang nili tum ciku pepen si komiti lo godang te mapa bang pu bang sitame la bangso kam pachingi kolong ka daitu doreblo lasi nilihin pen ke kiniyedam tapadingo elo lasi li tum presiden sar to sangot meninge lo litum advisor sar be sa hosi tam meninge lo lasi nili pen sitame penaan alam nang litum ke than paklar pon dakalong nili sitame nang sidon no lasi nilihin pen nili ne la bang dok ka lewar union a secretary hin pen sitame pinni la bang so office long litum ke do ke thapen anso se litum jap nili tum phan mate chongdat chutulu mate labor union hin along ke charap mate ke claim ke japon tanga bang phu mate ke sang ke non ma ke sang lo mate ex president to ke di lang li rong pisang ho la pen founder ke hai ILO mate labor union along ke claim bang sar bida sing rong pi alang li ili tum phan la ka du ko be abang phu bang phi ili tum phan e karjap di pon da joksi ili tum pinier ni lo pan dak dok muka mate dong muka karo tum sitame ningkan si pleng kai kai an apor nang lelo la si labang so labor union mate la kachongda chutulu tum phan ta isikang thur pon akinang sot busini lita e ning chethedam thiblo athe nili mata kachongda abang phu ta sona thaksi akaprek tum sitame kachongda da tum do sanu tina kachongda tum ke methang jakong abidi sore pen ke chun at e la si ham phang pen chongdat chutilo phan karchak dundu pulute isi ake chun doji pusini ta ning thedam la sonak thaksi nile phanta la bangso dok muka rolong mate dong muka ka rolong nile phan sitame sai hemalong ke claim nangji punil phan office secretary ni phan nile pek do la sipinier ni nile taning rong parlo ili tum phan non towar ka prek ili tum phan non la founder sir ili tum phan mate bidasing rong pi sir alang ili tum phan ithan thulo non ke hilowing pen non ilitum labang so along le long ilitum kithir kluk ahem ilitum phan ke mekoplo ikiki mikerang biji phan alang li dihina mo mate tangka poisa ke bang ya mu sitame alang ilitum phan towari than elu asinon bang ke mohat ilitum phan advisor sir ilitum phan than lo ilitum labang so ahem nyong kikim kerang long ke ilitum tame isi ham phang mat isa komiti aku puthot seng thunang punil taning rong lo lasil tum thema isi chephem phu tuma be pulo tang te ilitum kichun ji phan ko pulo itum aka siksak do kok ji da hai athe ilitum ahem phu abe hem ke ilitum laso hem ke murim sang ji lasi nilitan ningrong parlo asilitum non la hai ke patir pi ponji made tirika matum labang so hem ka pan det ji aphan po tirika matum aphan bang tum ing bai pon na asin lit sitame office secretary hin pan sitame nilita an ge nang litum long nang chera dunji phan silita ko apor chi pipo lasi nili aprang sin mate koplo sijen nilang ni phan churo parpilo alang li litum phan alang li methang phan je batha thesi litum koplo kar biang long arata tum phan mate non ilitum bangke dak dok dong muka karu ilitum kaparlo penangan nang kangdo
Phaan na lomarat dum phan alang di kamat hapen ilitum phan non ladak ilitum phan kithir klo ka hem nang kewan PG pu alang li tum phan ke chak do la se alang li konama alang li kedam nang je Guwahati punon Shillong punon Meghalaya Mizoram la pen ka preka state long sitame alang li ilitum phan labang soking kami ke cheyor pon linpo pu se alang li ilitum phan chak do la se ilitum sitame alang ni long rat atum tame chitu dun nang la pen claim dun nang la pen nilisame office secretary hin masitame niletun ange labang so office along akan pami ponji ke pangjang ponji ke pacok ponji panian lita pini nang litum angnu sini lita lamcak cepak lang no lepen bor ipo de sini li kadu kawi alam ni li patam pagdam edun elo de si non aport thi hek pan ni li labang so alam te li tum labang so amai long mati li tum la pini la peni republic day ni mat iltum labor union hin pen litum labang so ka chingrum amai long che than chimum ke ni li along ni lapan lam the pen sini li lam the ni je pen sini li pe ju de kok do kardom pero la silaso mo penalang ni pulo dake tok pajoy kali dake titik ke laso kagos bir itu pangbu titik ke dake lain elo lagi la silaso teng ben itu alang ni nang Japon lo siritun pamikana la pente ini tum pas executive meeting mentu se doyuma lagi non le panak pon tak atema laso puta aku discuss pamikana kali mandi laso teng ben itu aku kupiye si tiklem ma halas dang le agenda teng pon tu Oh, la son thon pine ala hai lecture ong ma la ping ni dat la dai. La decided to do la pima advisor sar no. Pima la ke handom no tak ke la hello. Number isike la tak ke sky scraper pastala ya pun. Ini tum decided to do lo. Number ini ban ke palm oil cultivation of 28 tahun. Ini penap dik lo kedi. Penap dik la ke dos baji. Nili fantas sekolah kantor sara numpor dak bono don maten kisi kami bang serak mo itu. Nili ko fanta nang kerak bang la so asar ke. Nili tu fanta misim ke nili nang dan taplang nang tap. Oke, an itu cerok tok pen kampen nai la ke. Nili tu ke la ke worpeng kan tangkawan ni palm oil cultivation. Is alive himself called Sunaran Rongfar. He is the main leader here in our New Hope mission who came from America and Chennai and Shillong, Nongpo up to Bethel and here Tosmoka. So we on behalf of the labor population all around the world, we already submitted the memorandum to the American SAR, Market Crossings, and the Australian Sisterhood, and SAR, Richard Stoltenberg from Switzerland. We have already sent our memorandum to the Geneva, Switzerland, of our Karbi Anglong Labor Union, Labor Movement Chapter. As well, we take our correspondence and our branches from the International Labor Organization in Delhi, Habitat Center for the chairmanships of the Labor International Codification Court in our country. So, to follow the principle and the practice and the authority and the power of labor, we come to know ourselves as public administrations. We are done across 8 years movement of labor by our own efforts and our endeavor efforts. Likewise, from today onward, we are going to construct our labor administrative building for our Republic Foundation Day of 2026 years of 26 January here, the main New Hope Mission compound. Thank you. Lapenel tum ladak advisor base sarakai lapenel tum ladak secretary di sarakai lapenel secretary kai lapen ladak baido bang tong do nasi ini tum ladak ahope ta bang ke akimang ke hetan lo ta akimang pen da pen anajir ding tum lasak akimang
success itu masih monitor klaim kita ta asap important matter ani ke bob de kong le la sili tum ilam di than ta chok ke di akam da paklang nangji la sume peda bangke la sipini nili tum ladak dok moka pen dok muka abrang sepen sabrang sepen sepatir pipon kang tung lo ahok pet dalam bote ahok pet keng kam tijor dun po la pente la so kam sukses lo petang ti tum la ke ahok ada pan isia pur ke modo po la si ni nang ki thedon lo la si pini li tum ilam ti tham jong jong kali de nang ji pini ti ka ti tham po pini dok muka dengong paruka samila so lang lok so bot pung tarapung ara ta pan ti mam hang pakla thek ni pini ni tum ada isi skop pini lebar nyo nang pulo petang te la ke sala jong ni mam hang kali de nang la si komentu ni pentan ni tum dak har jak piklo la hai ko son si la son paklang thegi ma ko son si ra ta pan la hai ka pi thegi ma puke kacing wa bar lo nasi non ini to malong iprang ke rang jider de pin isi pen isi kata ni tum la so le bari nion pen kata patir pipon la si pen ne thanda metu hala palm oil la bang ya presiden cluster dok maka presiden alang indolo besang ho la pen da secretary nang dun de lang inti sang ho lo la si hala tan ni tum ko an ki jur non dok maka dengong parkha ke pasi thang klub lo la silata non de malang li pathan pona la so aputata hala ke ni tum salajong phangali pi libari nion pen pidi to rada phan ke paklang heji ke paklang ponji puhilo so amen pe sita hala ta ni to masi parsim lo ni to masi lahai king kam ti jor tu tancheng lo la sinon la ta nang chon ji dok dok lo la son na khang li tum ke dam tang tame ajhak libari nion akar philapen pen ana tangka ke long tum na dolo la pen de pen angin li tum ku no pak la pen thei pi rong akle meta mi ron lo pu rong pisar advisor alang li tamin nang radon lo la sonon ni prang da la son ki ron thegi rada phan ki ja pon thegi la son along ji ni tum ka chitu tum thegi phan anuti na phan ta nili hen pen ninga klong pen sia choro long chi tong opota anapor do open ki tong opota la pen de ako ilitum nili kiding je kang tung isi bang la so long le putha nili tum dalang ka tum bajor ding piklo la pente nang li etu jat pini dalang salam ni tum nang kecethan men tengah di long mangke la si la so dim long potang te nang li hin pen selagai pu pinang pot nang li pi man nang ja pon pin li tum ke la dak dok maka le bari tum ke nang di long dolo nar jap tum thibi ni tum ke nang li jong si son klem mang de klem nang li jong si la so hem ke tum le bari no phanon ko dona tan dak kroi la si po pe nang li pulo la dak ana krul pen ne wang po 5 crore pen ne la so a hem kim nang tan teng rajita hala so ilam kal dia nang ji la pen la komentu se saksa jima mate ko ana porn he lama nali hen pen pini da tak pakler kang de tha la pen de ni tum dok moka dak ke inon bahani kali nang pa jitau ne pharo ta ni tum the a meeting le pinang ta la pen de central committee tum tan ni tum long ajurang pidon nang ji pu ex president da dolo la sini tum ke nang tum mereka nang cho ari lo central committee tum komentu lo pu pia kam ke klem la athe mani tum sala jong klem dai hai ke central committee dolo ta hala tum direction site le klem dai ponta nali tum direction ang pipi stamili tum dak salajong dak lempon dalu atau marat ke nangkok ji rada panili tum than pon bete rat il tum ngab jadi mati la sahala bagnal tum long pen parje tam ni kisana kang mili tum da alor pen lempon bom la si rat abi betang te kam klem no rat pen tiki ci than te betang te aja da sai ta klem no la si rat se ake the rat dunangi rada pan itu aja facility ba akirat bi thegen ji an se rat itu man ani neng samji asi lebar bunai lok pemasi ne lebar lo puke cikrong ke chok chi ase ne krisian no pemasi acho chingchong lok lo pero thea kam pakla bethe ter nama trojot ko ase hala kali dia nangi pini ni tum ningka si par kai kalo balle kai kalo ponda ni tum puta arjak thibla kali tum no ajat pithe kita rat ki nota ni tum long do ase hala son si kinangji lasi non ni ki than na muji ke dasumet non ili tum lata kupi si kicing wai mahala bang non par ripon na la pente la so kirip pen itum alam palam ne danangji la pen la so kirip akam ajak pen ningkan papar pera so akam ili tum taklang pon bek nangji la si pini ex president do central committee pen la si alang pun itum penelo lebari non ta la po besar ke advisor lo plus pam olang ta president lo dok ma kelas tarong bangke ni le bang ke VP lah la kelas talong tak la siki klempon me pik netung isi penisi la sonte netung ripon bom amasera pan kita klang pon bom isi penisi amasera tum pedaan ni tum nang embol do la si la solong no netung hedung aku ke embol thoila pam ol jong si pena nak kiklo lo marat ke netung senang topik la si la sola pot ha ke ni li pading nam de la pen non pima kirip nangji
timnon itu mesti tong antar ban tong ber kita dari bola so ini angku pi ripon hinang ladak so dak tan so halong le puthak la sini di pading namun el anten si lam teri jalo karo advisor sar khana ko